Halleluiah. Lungdam a ngei le Topan thupha hong pia in ah. 99 khawng ho hi phial ahi a, kong sik tu dong. Denin na worship pai sung un ah ken tua lamah ka lungsim na na tai in ah. Aw, tua pana ka sik pen tu dong paipai lai kha kaih teh cin kei le kei kipak ta pong in kei le kei ka lungdam in ah Topa nong damsak. Tua kikal sungah mi tampi tak a si zong om maw? Mi tampi tak, thu tampi tak piang kawmkal ah tuni dong mah pulpit dong mah dingding maimah tawitawi kei ing in ah, note tawh, naute tawh, hiah khangthakte tawh maw? Nung kong pai cil kik ci dia, khat bang naupang nungakte bangin hong thei lo hi mawk ai ve. Tua kikal ah mi tampi tak na khang man aih ciam maw? Tua hi in ah Pasian in ah thupha hong pia in ah gim taleng, tawl taleng, Topa a dinga gim kha, tawl kha. Pasian na sem lo sa zong a gim om veve le laih cianga cin ah kei le kei tha kipia in ah hampha kisa ing. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Hih na thubulphuh ka muh leh thu ngen ni lo un cih dena ka muh teh ka lungsim ah bang om hiam cih leh, bang le bang le tu sung in ah nitak nih sung hun nei i hih ciangin ah mate, Pasian tawh kizopna cih tuni le zing ciang tua gen leng ka lungsim ah suak ei maw? Hih hun nunungah Pasian tawh a kizom nuntakna tua pen thupi tam aw kai ve maw? Halleluiah. Pasian tawh a kizom nuntakna ci vale. Pasian tawh a kizom nuntakna nei khat na hih nak leh i nuntakna pen daupai in ah, gualzo in ah, nuamsa in ah, neih le neih loh le zawn le hauh tawh zong kisai lo in ah, i khuahun tawh zong kisai lo in ah, Pasian tawh i kizopna tungtawn ah i lungnuam in Pasian hoihna kimu mawk ai ve. Halleluiah. Tua thusim pen Solomon te khawngin na na thei mawk in ah, hauh cih taka hau, nang a dan kuamah kipia nawn lo ding ci liang ai ve Lai Siangtho in. Zingsang khat a nasemte nek ding pen bawngtal 200 hi kei, 2000 ta a kigo ngekngek, hauh cih taka a hau Solomon in thuhilhsia Lai Siangtho khawng hong at teh na khempeuh a mawk napi ci mawk ai ve. Kumpipa veva khat hauh cih taka hauh, zi zong 1000 bang a nei, tam neih tawh lungnuam ding hi leh nak lungnuam ngen lo ding tua 1000 ci leh maw? Tua hi cianga lungnopna lam dingah nek le dawn le zi le ta le na ah lungnopna ngah ding pa tawh kibang napi in Pasian lo tawh lungnopna om lo cih aman na thei ahih manin ah leitung nate mawk napi na na ci mawk ai ve. Pasian tawh a kizomte bek nopna ngah ai ve. Halleluiah. Pasian tawh i kizop kei leh mawtaw i neih hang lungnopna om kei. Inn i neih hang, na i neih hang, sum a om vetvat hang lungnopna om lo ahi aw guai. Inn kilam thei mah, inn sunga lungnopna Pasian bekin hong pia thei hi. Halleluiah. Tua ahih manin nopna taktak pen David in na na thei in ah, Late nambat hong at teh sun le zan ah ama thu a ngaihsunsunte mi nuamsa mah na na ci lel maw? Kumpipa khat in zong tua ciang mah na tun lel ahih manin ka za, ka liangko, ka kumpi, ka gam na ci lo hi. Pasian a ngaihsunsunte mi hampha hi mah tun veve ai ve. Halleluiah. Khut beng in ah Topa pahtawi ziahziah ne le guai. Halleluiah, halleluiah. Khut lamto ne le. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in, thum vei ci ngaungau dih ni le, vantung lam na en to uh le. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in, khat vei lai. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in, khat vei lai. Pa Pasian aw, na maipha hong musak. Khut betna Topa pia ziahziah ni. Maipha a mu nuntakna i hih ding thupi hi. Halleluiah. Pasian maipha na muh ding pen tua dana na om loh dan khat tawh nong kiziatkhiat cianga maipha kimu ding pongman kingah lo. Kiziatkhiat kul ai ve. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian maipha a mu nuntakna na hih nadingin ah kizopna thupi ahih manin ah Lai Siangtho hong sim ning, zingte zong hih mah hong sim ning in ah. Johan a lian 15 a neu 5. Johan a lian 15 a neu 5. Kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun, kei tawh hong kizomte in gah tampi a gah ding uh hi. Topa Jesu in ah i telnop mahmah dingin hong gen in ah, kei lenggui hing, no a hiang na hi uh hi. Lenggui lo neipa pen ka Pa Pasian ahi hi. Kei a lenggui hi in ah, note pen a hiang na hi uh hi. A gui le a hiang a kizopte hing hi, gah hi. A hiang a gui le a hiang a kizop kei leh keu hi. Ci ciangah kizopna na thupi mahmah ahi ve guai. Halleluiah. Tun hih i biakinn sungate zong kizopna ahi ve. A tang om, a ging om, hiah computer om, hiah keyboard om, hih lai-ah mic om, hua lai-ah, koi lai-ah amp. A veka meiset a lum demdam mana hih lai-ah na a piang hi loin, hua meiset bul pana hong connect in, hong kizom in, a khau teng hong kizom dimdiam in, a keyboard ah hong kizomte hong ging in, hih lai-ah hong tang in ah, a in ah guai. Khuapi sung bang hileh khua lum le aircon hong, a vot hong pia in, khua dom le a lum hong pia in, a votte, a lumte, a tangte, a gingte a kizopna in nate piangsak ahi ve. Kizom kei leh tua teng a man hi lian ahi ve. Na nuntakna pen tua tawh kibang lian ahi ve. Halleluiah. Pasian tawh na kizopna ah a tan nading mun ah hong tang ding, a ginna mun dingah hong ging ding, na kisapna munmunah na kizopna a man nak leh, Topa tawh na kizopna a man nak leh hing dingin lawhcing ngiat ding na hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni guai. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tuni Pasian maipha a mu kizopna nuntakna gen nuam i hih manin ah, Lai Siangtho ka etteh no zong en uh cin. Pasian in i vek siksek a mihingte hong it ahih teh hang a tuam lawh diak om hi. Lai Siangtho en leng maw, om ahi ve. Abraham pen ka lawmpa cici ciatse ahi ve. Lai Siangtho i teh Job ah kici lo in ah ka midik Job kici ahi ve. Tua bang dan a na piang ahi ve. Tuate Mosi bang pen ama kiangah ka innsung thu ka ap hi. Mite ahileh kamsangte tawh ka kiho hi. Mosi ahileh kamsang kul lo sa in ah kikung tung ho. A tuam deuh khat a Pasian in a tonpih mi om. Thuciam Thak bang en leng Johan kici loin a it diak nungzui Johan kici sia ve, metsa kai ve. Tuam lawh deuh khat Pasian in nei ahi ve. Hong itna kikim mah gupkhiatna thu ah a hiang guai. Tuni-in Pasian in a tuam lawh deuh mi om ahi ve guai. Halleluiah. Lai Siangtho vialte zong maipha a mu i genteh, David thu i gen kei leh thu kigen thei pha lo ahi ve. Lai Siangtho buppi sung en leng maw, Pasian maipha, Pasian lungtang a tuak kua ci leng David na kawk kei leh na kawk ding om lo. Lai Siangtho na et leh. Tua ahih ciangah Lai Siangtho sungah Sawltak a lian 13 a neu 22 ah, hih bel hong zui se vua le. Ka deih bang a sem ding, ka lungsim tawh kituak mi Jesse tapa David ka mu zo hi ci-in amah adingin teci a pang hi. Halleluiah. Hih lai-ah ka lungtang tawh a kituak David, ka lungtang tawh a kituak mi David ka mu hi. Pasian in tuam lawhkhiat lian mawk ahi ve guai hih lai-ah. Halleluiah. Tuni-in tua David min munsat tengtengah nang min ding hi ta hi ve. A David bel a si khin ta hin maw? Tua David min sen tengteng lianah ka lungsim tawh a kituak David a cihna lianah nang min hi ngiat ta hen. Halleluiah. Pasian in David a etteh seivuan sa mahmah, pakta mahmah, a omdan lunglut ngiat cihna hi mawk ai ve. Khai leh, tua leh, tua zahta Pasian in David ka lungtang tawh a kituak cih a lawhkhiat ngau nadinga hih David nuntakna tawm en leng. Mawhna nei lo maw ci deng nei hi e. Numei mawkmawk tawh zong mawh hi loin Uriah zi tawh a mawh ahi ve. Uriah gal sungah sisak lai ahi ve. Mawhna lian nei, kei maipha piaktak lo tawh kibang ahi ve, leitung khuak tawh tuat leng. Ahi hang Pasian mai a mu i cih pen Pasian in ama i lak dan, ama san dan, ama lungtang a tuak dan khat mi om cih kilang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. David bang pen a lungtang tuak lua ahih cianga Jesu min nangawn a kilawh teh David suan Jesu kici sin ahi ve. A tapa Solomon in ah a tokhom luah lai khang thupha ngah ahi ve. Khang kizom thupha ngah ahi ve man. Khang kizom a hau pen om pha lo, ka hauh lai cih khawng a tam mahmah ahi ve. Tua ahih cianga aman khang thupha ngah ahi ve a tapa Solomon ah. Tuate na ngaihsun lehteh ken ngaihsun ka hi ve. A tapa Solomon in a zite milim pasian teng hong biakpih takteh Pasian na heh lua ahi ve. Ahi hang a heh mahmah hanga na pa David khual kei leng aw ci mawk ahi ve. Solomon tungah maw, na pa David ka khualna in nang khangah hong hih kei ding hi. A sih khit nangawn a phawk lai zen hi vaw Pasian in. Halleluiah. Ei hak telta lai om zong kiphawk nai lo lai ve. I lawmpa a sih khitte Pasian in na pa David khual ing ci-a lo lo lai zen mawk ahi ve. Khang thu a kan Pasian hi. Khut beng in Topa pahtawi ziazia ni. Tua cianga ken hih David i tuamdang deuhna, Pasian tawh a kizopna pawlkhat Lai Siangtho tawh en cianin ah thu ngenin i gamah khangnote tha pia kawikawi kai ve. Tua ahih manin tuni khangnote aw, mi lamdang khat, mipil bel om mah, mihau zong om mah, ahi hang mi lamdang khat na piankhiat ding a thupi ahi ve. Amen. Mi tawh a kibang lo khat na ut leh mi tawh a kibang lo khat ma om a kul ahi ve. Mi kikhawm lo nang kikhawm ding. Mi thu ngen lo nang ngen ding. Mi Lai Siangtho sim lo nang sim ding. Mi tawh a kibang lo nuntakna khat na neih leh mi tawh a kibang lo Satan khat mah Topa'n hong pia ding ahi ve guai. Halleluiah. Khut bengin a Topa pahtawi ziazia ve guai. Halleluiah. David zong pen midang tawh na kibang lo in ah hong si vale. Late 119, tang 147. Zui ziazia vo. Khuavak ma-in tho-in huhna ngenin kong kiko a, nangma thuciamna hong tung ding lamenin ka om ni lo hi. Halleluiah. Na ngai o, na ngai o guai. Pasian in ah David pen ka lungtang tawh a kituak pa ci kei hi ven maw? I thulu i sim pen. Tua leh bang hanga hih pa zung kawk kei a aituam lak deuh hiam ci-a i kanteh hiah kimu ta hi ve. Khuavak ma-in huhna ngenin kong kiko hi ci ven. Aman khuavak ma Pasian hopih ta hi ve. Amen. Khuavak ma tho lian pa, Pasian hopih pa pen Pasian in kumpi ding, milian ding khat in ki-fit hi, qualify hi, kici ngei a ci ahi ve. Halleluiah. Khuavak ma tho a Pasian hopih cih teh bang a la lai ka hiam cih leh, Vai dang khempeuh nusia in Pasian masak ahi ve. Mante Pasian hi lo ka cihnopna, agenda masa pen ah Pasian koih ahi ve. Halleluiah. Thangahte Pasian hi lo, mante Pasian hi lo, hun ngahte Pasian hi lo, khuavak ma-ah Pasian aman hopih ta. Guai, khuavak ma-ah tho-a thungen Pasian tawh a kiho mi khat bel ban lo ding cih bel a tisia. Amen. Pilna a neih leh hoih semsem. Sumzia a neih leh hoih semsem. Amah a lamto ding mihau milian a forward ding a neih leh hoih ta peuh phamawh khol kei. Ahi a, sumzia la nei lo, nang hong lamto mi la om lo, pilna la nei lo a na om hang, mantakin Pasian tawh kizom lel teh mi nungah om lo ding. Amen. Halleluiah. Tu lamlamte ka gim luat ciangin ah ka tangzo nawn kei hi. Ka thubulphuh, ka gospel pai cilcil a 99 pek pana ka bulphuh pen ka bai lo, kei tawh kithuah peuhmah. Zingsang khuavak ma tho ding. Hi ngiat. A tawpna thu a nget nop kei le zong ngen lo ding, lum nawn lo ding, thokhia ding. Gospel i mumu cih bang thei lo a ci ngiat. Tua tawh ka pai to, ka tai to, Topan hong taipih suak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah David pen khuavak ma-ah Pasian hopih ta cih pen Pasian in pen pakta mahmah ta hi lai munah. Emaw, Lai Siangtho sungah Pasian sathau nilhte en lete zong Abraham tho a cih bangah ki-at lo ahi ve en lete. A Lai Siangtho en le ci. Abraham tho baih a ci ahi ve. Gideon tho baih a, Joshua tho baih a, Mosi tho baih a ci ahi ve. Tho a kici lo, tho baih a ci ahi ve. Tho hak a peuhmah khat zong om lo. Nai 10 dong ka muih lian a, mi ci bang ngei lo. Ei pawl, khuavak ma tho a thungen sangah khuavak ma mang manman lai beng ei pawl. Tua hi ciangah hih bel ka maipha a mupa cihtang mah dingah bel ken a tampi takte lakah maw. Halleluiah. Leitung vai-a MP khat, wanzi khat, galkap mang khat, sumbawl hau khat, na mai-a na bat loh mi khat pongpong a tangthu na kan lehte a tamzaw a tho baihte ahi ve. MP wanzi khat kiangah hawh in tho nai lo cih bang, ulian tho hak cih bang ni ai nuai lo ahi ve. A na thote ahi ve. Tua ciah David in ah milian a suah ding pen tua pana amah a letkhana kilang ta ahi ve. Halleluiah. Khutbetna tawh na kipsak sin ua le naute. Topan minthanna tang ta hen. Tua ciangah Solomon a lian 7 ci va le. A neu 12. Zingsang tho baih in mangkawl singte a pakna hiam i en ding hi, ci a kei kiangah hong zing paite itna letsong ka pia ding hi. Halleluiah. Solomon a lian 7 a neu 12. Zingsang tho baih a ka kiangah hong zing pai pah liante letsong ka pia ding hi. Lai Siangtho in ci mawk ei. Topan minthanna tang ta hen. Lamka lam ka pai cil lai-ah CBA nupite ka tentan piak khat pen ka pai kik dong a nuntakpih khat uh om vial lai ve. Paunak a lian 3 a neu 9 le 10. Na anpal tawh Topa zahtak in. Tua hileh na inn dimin lenggah zu na hau ding hi. Tua hilh cian. Anpal i cih pen maite maigah, aktui aktak, sum le pai, gantu ganta, nate zong anpal piak ding hi. Ahi hang na ahi lo, na sih dong anpal na piak theih khat om a, tua pen i thawh phet a i pau masak penpen Topa, ahih kei leh Halleluiah ci-a Pasian i hopih lian pen anpal hi ci kai ve. Halleluiah. Nang zong na thawh phet lian a Halleluiah Topa ci-a Pasian na hopih pen an pal hi mawk ahi guai. Amen. Amen. Tua ahih ciangin i thawh phet liana Pasian an pal na piak pen thupha om. Tua ahih ciangin tho phet khawng zong nupite khawng bang hang biak buak lo ding. Nai 10 khawng ngak ding. Nai bang en pia ding, hang nuam veng aw, nai bang sa ta le ci nang ding na. Tua ahih ciangin tho phet liana Pasian a hopih pa, khuavak ma Pasian tawh kizom pa, Pasian in ka lungtang a tuak ci hi, ci-a mu kai cia tua thang pia hi ngei. Khut bengin Topa pahtawi siasia vua le guai. Halleluiah. A nihna ah hong si vua le, Late 119, tang 164. Lai Siangtho simsim aw, na kam a sian suahsuah suak nai ve. Nangma biakna ngeina kipte hangin nisimin sagih vei kong phat hi. David kammal tuate pawl la mahmah kai ve. Topa aw, ni khatin sagih vei kong phat hi ci mawk ai ve. Amen. Ni khata bangzah vei phat? Ei ni sagih a khat vei kikhawmin lap lo lai. Lamdang ka sak, no kiang zong hinte, a koima peuh ah kikhop a lap lo tata, cia bai nuam zaw lai. Hei! A huam thunget kal khawng peuh na ciah he yai mawk uh. Laktohna om ai maw le bang a hian. Repsia om a kei hong kinusia zaw ai bai. I ci le repsia hi lo lawmte na ciah mawk ai. David in ah ni khata sagih vei Pasian tawh kizom ai ve. Halleluiah. Tua pa bel ka lungtang tawh a kituak pa a kicih a kul mah kei de. Ei nipi ni zingsang bek kikhop dinga tua tua nangawn lap lo a nung gual a tu. Mi Pasian phata diang liahliah ta le tu hi thiat din sawm lo. Pasian la phat nuam lo, phat nuam lo phamawh kei, a veih peuh na sang hi thiat. Pasian maipha gen lo, a dekpha zong mu lo ding. Khangnote mau nuih tultul kei vo, tuate no a dinga khantoh nang ahi aw. Amen. Mi lamdang khat a na pian nang a hong gengen ta kai ve. Pasian tawh na kizop nak leh na maban hoih ding ahi ve. Halleluiah. Ni khata sagih vei kong phat hi cih hih lam kong nawk toh cin lai khawngah ni khata sagih vei phat pen nai 5 in phat a, nai 8 te phat a, 12 te, nitang nai 3 te, nitang nai 9 te cia nai 24 ah hun sagih vei la Pasian phat a khut ka betsak ziahziah hi na. Tu lamlamte Pasian in Thang Khan Thawn aw, nang sagih cih le kei sagih cih kibang kei ci mawk ai. Sawnsawn lai. Sagih cih pen khatna Judah mite a dinga Pasian nambat ahi ve. Guk cih pen 666 cih khawng hi dawimangpa nambat ahi ve. A pai ze pongpong a maw. Tuate sagih cih limlim pen gualzawhna la nambat a a na lak uh ahi ve. Gentehnan, Naaman galkap bupa bang Jordan gunah sagih vei kidih a in cici cia sa ve. Tuate Jericho bang pen sagih vei kimvel in cin sagih zang mahmah hi ei. Sagih vei dong a tu hangin cih khawng sagih cih pen a tawpkhak hinah giat sang tamzaw ahi ve. Judah mi ta maw? Ei a bel thum dan ahi ve. Kipsakna lian a om khol lo hang. Van zong i dom cianga khat nih thum a ci ve. I dom zawh kei leh li nga guk i cianga a nambat bek pai a van pai lo. Mai zong i sin cianga hello, one, two, three bek kici ve. Four, five, six, seven, nine, 10 kici lo. I kitot cianga zong a khat veina, a nih veina, a thum veina cih Zomite uk dan hi se ahi ve. Ei a bel thum hi na. Judah mi ta pen sagih ahi ve. Tua hi-in ah amau pen sagih cih pen a geih song a a tuat uh hi-in ah a sang pen nambat hi pah in, kuate zate om ta leh sagih tamzaw hi mawk ahi ve. Tua hanga Topa Jesu kiangah khat hong pai in ah, Topa, mi khat mawhna ka maisak ding ciangin sagih vei dong maisak ding ka hiam cih dotna om hi ven maw? Topa Jesu in ah sagih vei maisak inla a giat veina vik phei in ci lo ahi ve. 70 mun sagih vei na maisak in ci ahi ve. A khiatna i theihna, 70 pen sagih tawh khangsak dingin, tua teng maisak dingin, tua ciang thuk thei ta a cihna zong hi lo ahi ve. Maisak suaksuak cihna ahi ve. 70 mun sagih a cih pen. Tua ciangah sagih cih pen a geih song a tawp kha hi-in ah, Topa aw, ni khat a sagih vei kong phat hi a cih pen, na ni khat a hun sagih vei la Pasian phat hi loin kong phat tawntung hi a ci hi zen ahi ve. Khut beng in a awng siasia vok guai. Halleluiah. Halleluiah. Hong ci vua le, zingsang Pasian. Hoihtak ci, zingsang Pasian. Sun Pasian. Nitak Pasian. Pau khempeuh Pasian. Mante bek Pasian hi lo. Hun khempeuh ah Pasian. Mumang pau nangawn ah Pasian hi zen ahi. Amen. Mumang pau nangawn ah Pasian om thei mah e. Ei mumang pau nangawn ah kitawng thei veng. Kei bang tentan ka piak takteh tua dan a a rawng khawng a kong pai kei, gamdang khawng ka pai a, a hi cia kizom teh sun tawh zan tawh ki-awng ahih cianga i mu leng zan ciang tua sun a a khui teng pai ahi ve. Ka tate bangin, "Pa, nang zante tentan piapia nai mang," ci. I mumang pau cianga a khatna ah khawng ci ci cianga. Mumang pau nangawn a Pasian. Tun zong ka lungsim ah thudang mahmah om man lo. Kapte lah hong pan to, Topa hi den, zan ni a dalkhai a Topa hi den, tun zong Topa, zing zong Topa, Topa hi den. Kiman lo, mi gensiat ding khawng a kiman hi lo. A kigensia nuam lo hi lo, man lo. Hei! Mi gensia siate pen a mi hoih lo zong hi lo, man lua hi maw. Zong a man diam thei khang mi gen sawn mah i zak hin. England te bangin ah mi gensia siate man in zato a puakin zatui sun. Natna hi ci. Hoi! Tuimangte England pai leng zato lum ngeingai ci ci. Ok, pai dam mai ni mata. Na la lam mah pai zan ni. Pai ciang a, aman pen kong phat tawntung hi. A pausial Pasian hi takpi ei David en lete a Lai Siangtho ah maw. Husang thei khempeuh in ka hu tawp dongin ka hatna khempeuh, ka hihna khempeuh cia a pumpi a gilzang a sin a lungdong ah a vek a Topa lot den, Topa hi den. Pasian gimnam ah a nam ahi ve. Khaini muamte muam nawn ta kei le pum nam veve hi. Tua dan mah Pasian gimnam ah a nam hi ngiat. Kei zong USA va pai lenglang sam hi vengin. Kha guk visa ka ngah hin, kha guk a cin nang ni 13 khawng bekin sam. Tua lo teng hua lai-ah a va om hi na. Ka tuna kipana ka pau, ka ciah dong, ka ihmut loh sunga pau. Mawk pau lo, Pasian thu gen den. Mi bel, a mi euna bel hi kei inah. Pawlkhatte bang bel amau nipi ni zingsang hun zat ding ni khat ni pana a ngak uh ai ve, a lum kei uh a cim lua ai ve. Kei a tua hi lo. Ni khat ni man lo, ni nih ni man lo, ni thum ni man lo. Man ni ding a na gual kei. An nangawn kine zo lo. Worship zong kei ahi tantan a pai. Worship pai, thu gen, ki-ap, thu ngen. Hun man cianga kilen hi lai. Tua kilet zong pai het lo ai ve, i gim khitteh. Mi 200 khawng tawh kilet khawng ol lo ai ve. Aktui nek kei le. Kilet khite man kizaih. A loma khat vei kizak, tuate khat ta, khat ta. Tuate an ne hong kisam. Gim ni ciai sia thawn ne suko hong ci lelle uh a pha ding hi na. Thu ngen phot ding hi se. Inntek thuzaksakna hong phot. Inntek thuzaksakna zong USA te ei kiang bang lo. Nga phak uh le nga in gen mawk ai ve. A om zahzah uh a gen. Tua teng hai ngak thei ngak a ngak kei a om. Tuate thu ngen, hong kimawk piak lo, thu nget thalawh phot kul. Lum ding ciang thu ngen. Ihmu tho Topa hi den kei. Man mahmah lo. Tua cianga David in pen, aw, ni khat a sagih vei a ci pen ahi thei ding mah hi ci mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. David tuamdang deuh na gengen i aw. Bang hanga ka lungtang hong tuakpa kici hiam a cihteh nang zong tua bang mi na hih ding a gengen kai ve leh. Pasian in hong tuam kawkkhiat khat na hih ding. Amen. Israel ta 12te zong unau 12 ahi hang a maipha muhdan uh a kibang kei lel ve leh. Joseph kumpi a suaka a dang teng ana tawh kei lel ve leh. Unau nih le thum pha hang i dinmun a i level a kibang tuan kei pah ve na ci uh na. Pawlpi khat i hi hang, beh khat i hi hang, innkuan khat i hi hang, Pasian maipha i muhdan kibang lo hi ven. Maipha na muh ding thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng in a Topa pahtawi ziazia vua na guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua cianga i et tak cianga David pen ka lungtang tawh kituakpa Pasian in tuam cih kei ve a bang hi deuh ahi a cia i kankhiat tak cianga, aw, khuavak ma Pasian tawh kiho mawk e. Pasian masak e. Aina, ni khata hun sagih vei la hi kei in, Pasian, Pasian, Topa, Topa hi den kei. Nuamsa Topa, nuamsa lo Topa, sum nei Topa, sum nei lo Topa, cidam Topa, cina Topa, a dinmun tawh amah kinga lo Topa hi den ahi ve. Amah zong galtai mun mahmah hi aw. Ka galte mai-ah an nong lu hi mah ci phuaphuap kei sa man zong gal mah na nei kei cianga Topa ompihna a man na ngah mawk ai ve guai. Halleluiah. Khut beng lai uh Topa pahtawi ziazia vua guai. Halleluiah. Tua cianga hih lai-a nungakte khong bang, no numeite pen hampha mahmah na hi ve vua. Na mel uh pen a zia na hi ve. Hi e. Mel in thupha ngah thei ahi aw. Hoih lela kimudah om ahi ve. A kitang huat khawng om thei ve. Hoih lela lo napi ah it bang ci khat om zel ve. Tuate Topa i ompihna khat ahi ve. Zingsang khuavak ma khawngin Topa tawh kiho inla, Pasian phatphat lel inah kikhawmkhawm in Topa tawh kizomzom lel leteh na mel ngiatin thupha ngah thei ahi ve. Nang le nang khawng manah khat vei khawng selfie ziau ding, kizaih ziau ding inah phek lawn khia le ci. Hun nuam khat ci te ci. USA a thangpu inah hoih si cia hong ci pah lel le. Nang bang ci ding, na kamsiam hi e ci. Oi! Aman bang ci ding, phone sum kong thun dia. Hang ci ta. Nang bang ci ding, ana huai e. Ci-in deih pian. Tua takteh na pa kua a khawng ci ding ai. Lempian aih cianga Zangkong va tuaksukin USA hong la vingveng thei le lai. Na cina maipha na muh dei cihna ai ve. Amen. Tuate Sia Thawn bang USA hong pai ding inah, vaivet pai dinga nong ban vua na gen Sia Thawn, nak man lua. Ka mel in thupha ngah takpi in tun kei USA na om ing inah, ho, na ciahte mawtaw na lei o. Nuam nai kawh, maipha na ngah lei cihna hi bek. Maipha na ngah kei ngawngawng leh aina, USA lam hi lo ding. Sia Thawn kei khuang pha om ing ei. Ka lawmpan zu hong huansak ei. Aman zan nitak hong vuai ma. Hihte gel pen kamsanna ahi ve. Amah ko thugente pen kamsang nam khat zong ahi ve. Tua ciang a nih ah a vom le a kang ka gen tuak hi na, maipha na muh ding, na kizopna a man ngiat ding thupi mawk ahi ve guai. Halleluiah. Khut beng in Topa pahtawi siasia sung le guai. Halleluiah, halleluiah. Pasalte zong, tangvalte zong, i lawmteng gamdang tungta ei hi lai-ah cian lai kei cian lungneu ding hi lo in ah, laitan na neih khol kei a, mi kimatmat teng tawh hih khawngah holkhul khawngah na mawk om om hangah Pasian tawh hoihtak kizom lel lecin, thu ngen mi khat, Pasian tawh kizom mi khat, biakinn a tung mi khat na hih nak leh, halleluiah. Ei zawn veva hanga a hau lua khat nong ngai le lem le lai ve. A zawng le a zawng kiten baih lo. Ka cycle kisia hi ve, nang a awng na, na sungte kiang ciang ka lai, kei a sia zaw khanga phak hi ne. Ei a sang na sia zaw masa zaw lai ding a. A hau lua khat in hong ngai lel le bel, kei bang gospel pai ding, mawtaw hong hawlsak pak o Thangpu, hong ci phei leng. Ka lai Sia Thawn, un mah hi vengin man lo. Ka sungte se bengka teng khempeuh kei tavuan. A JCB teng khong uh kei tavuan hi. Cia, a sung hau nei leng a lemna khat om ahi. Ai na. Tangval pawl. Maipha mu lo a lulok kei a na om heihai a, lawi mi mu banga na om lela le bel. Sia Thawn, kei zan ni ka sungpa tawh kilai in ah. A man tokhom tawh hong deng ken bawh phei. Khawng. Sungte tawh kilai khawng om ai maw. Ai na, JCB pawl hong pai lo ding. Tua hi cianga khangnote ading bang phadeuh tuni thangguan nuam ing. Pasian tawh na kizopna man ngiat ta hen. Halleluiah. Ka lungtang a tuakpa David a kici lian mah bangin nang zong Pasian maipha a mu a hi ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Nang adingin khut bengin kipsak ziaziau le guai. Halleluiah. Hong si vale, Late nambat 84, tang 10na, mun dangah ni 1000 om sang, nangma kiangah ni khat om nuam ka sa zaw hi. Halleluiah. David in Pasian a teel dan maw? Mun dangah ni 1000 om sang na kiangah ni khat cia Pasian teel hi ven maw? Na ngai o, mun dang ni 1000 hong hilh cian ding ei. Mun dang ni 1000 a cih pen hua lui kawm khawng a gen hi lo ahi. Mun dang a cih hua dai kawm khawng hi lo, hua ekbu gei khawng hi lo. Mun dang a cih hua lai-ah gampalak tho vai la khawng a gen hi lo. Mun dang a cih maw, leitung vai a nopsakna 1000 a gen ahi ve. I telna, leitung vai nopsakna bang ahi a, sum nei leng zong i lungnuam mai ve. Photphot in leitung ahi cia maw, sum tawh nopsakna, nek le dawn tawh nopsakna, nikten puansilh tawh nopsakna, muhna tawh khuaval kawikawi, vak kawikawi ding, tourist ding, vanleng tawh vanleng kawikawi ding, leitung nopsaknate en kawikawi ding, nopsakna, za nei ding, liangko nei ding, panmun nei ding, nopsakna, leivai a nopsakna, sum le pai, numei pasal a kipan nopsakna 1000 sang nangma inn kongkhak a cing ni khat na kiangah a ompa utzaw ing, cia Pasian teel ngiungeu maw kei guai. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Hong tom gen ning. Mun teel loin Pasian teel ahi ve. Mun teel lo a Pasian teel David in ah mun ngah ahi ve. A kumpi tokhom kip, a teek khua muh nawn loh dong tu hi ei. Tanglai-a kumpi semte a khansih vive ei, Sawlte khawng, a hatte khawng a tah vek vua. Kumpi tokhom peuhmah a kui tung kuamah om lo. Khansih mang khin uh. David a teek dong, khua muh nawn lo dong, a tapa Solomon tungah a khut a ngak, a tavuan a luai dong, kumpi tokhom tungtu. A tapa in a tokhom luah lai. Mun teel lo a Pasian teelpan mun ngah zaw ahi ve. Halleluiah. Hih thusim a tel dingin Topan thupha hong ta hen. Amen. A taktak siang gen lel. Nainganzi gen hi kiangin, tua i Kawlgam buaina khawng bangteng bangteng na gen zelzul uh hanga khat ahi ve. Mun kituh hi ve. Tua ciang pan hih teng a gahkhia hi ve. Mi kimawk kap nuam hi lo. Mun i kituhtuh le tua ciang tung kha. Na ci uh na. I Kawlgam buaina mun kituh. Pawlpi buaina mun kituh. Association khawng buaina mun kituh. I lawm association te khawng lawmte zong mun kituh. Leitunga mun kituh a kibuaite. Ahi hang tuni ute naute, mun taktak, mun hoih taktak na deih leh mun neipa Pasian teel in. Mun hong pia ding i Pasian hi zaw hi. David in mun teel loin Pasian teel a, Pasian teelpan a khan sungin mun ngah suak hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni guai. Halleluiah. Kei bang nong thei uh hi inah, hih teng kong pai tung pana pek khat pua kong pai. Mun nei lo pa kai ve. Pasa zong hi lo. A khua theihpih zong hi lo. Mun nei lo kai ve kei. Ahi hang khut bengbengin Topa phat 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 in kalsuansuan in Pasian tawh kizom kaih cianga Pasian in mun hong pia hi ve. I Zogam pulpit teng ka din lohna khutme kuai leng kikuai thei ding. I Zogam bup Kawlpi, Zangkong, Malaysia, Australia, USA donga Mangkangte pulpit nangawna mun Topan hong tusak, hong dingsak ahi ve. Mun teel loin Pasian teel kaih cianga mun hoihah hong dingsak i Pasian ahi ve. Halleluiah. Kawlpi bangah leipi tui phum khawng a tam pen pawl hi lel ahi ve, i Zomi sungah. Inn 600 bangah pha mihmiah lel ve lawmte. Agapete khawng inn 700 gih khawng pha e. Kawlpi dungsuk pi dawta khawngte tawmsan lo. Tuate ah Topan hong dingsak. Gamdanga Aussie ka va painate bang na mu nak guai. Tua puankang zeza khat ka silh nan hi uh na. Topa Jesu dan pen e. Tuate khawng Mangkangte pulpit hi e. Ei mite in biakinn a nei zo suai ding hi lo. A bai ding hi lo. Zong a kimawk lam thei hi lo. Khuam kua tawh a mawk phuh thei hi lo. Dan a om. Sum na nei e ua hanga kilam thei lo. A gam law khat a om ahi. Tua hi cianga Mangkangte pulpit na lengah Topan hong dingsak, mun hong pia. Bang hang? Ken mun neipa teel kai ve. Halleluiah. Nungakte, tangvalte, Pasian teel in. Ni thum ni delin Pasian phatin kikhawm in. Sani ni, Nipi ni, nitak kikhawm in. Lai Siangtho simin Topa phatin. Topa Pasian tawh na kizopna manin Pasian teel den in. Pasian na cih det leh mun hoihah hong koih ding ahi guai. Halleluiah. Khut bengin a kipsa ziahziah vua le guai. Halleluiah, halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tuate tuni hih David thu gena hih copy a thak lai teh David gen suak leng. Hih David pen a uang lua ta zang ahi ve. Pongman dan aman zang lo. A val ta dan Pasian tungah zang ahi ve. A Lai Siangtho ka et teh. Nakpi in Topa ka galsapa cici ciasia ahi ve. Topa ka sama cici lo. Nakpi in ci ahi ve. Hei, Topa cih dan hi lo ahi ve. Topa Pasian aw cih dan lo. Hei! Cia. Topa ka sam cia ve. Nakpi cih tua hi lo ding maw? A val ta zang ahi ve. Tuate a khua na kihal in a ziata a ganno teng a na khempeuh teng kila. Tua lai-ah David a kap hi kici lo in ah, a thabei dongin a kap hi cici ciasia ahi ve. Amen. A val ta zang ahi ve. Filistia-te khut sung pan thukham singkuang hong ciahpihte zong Jerusalem hong tunte David a lam hi kici hi phiat lo-in ah, a tangguakin a lam hi ci cih ciat sia hi. A nunggual a khut a beng hiathiat hi cih dan hi lo amah. A lawng pen sawt kawmin ahi ci cih cih dan hi lo. Ei bel khut siangthote lamto sa in. Hi cih kuakuau zaw lai. A koi hi zaw hiam kithei lo ai. Na kilawm hi Topa peuh cici maw. Nang bang om lo hi Topa ci kikhuatkhuat. I lawmpa pen tua bang kikhuatkhuat pawl hi lo. Pasian phatin a tangguakin a lam hi ci zen vaw. Hih lam kong pai toh cil lai hih Selbung kuam toh khawngah tua thu genin David a tangguak a lam hi, a guaktang a lam giahgiah hi ci-a ka gen leh i lawm pawlkhatte in biakinn sung hi kei sia thawn hong ci sia. A lam deih pha lote in biakinn sung hi kei hong ci, kei hong dawng teitei. A mun thupi kei. Biakinn sung hi taleh, vokbuk sung hi taleh, ekbuk sung hi taleh, a mun thupi kei, a mai-ah a phat pa uh kua hiam cih a thupi hi. Suai biakinn sung bangah phat dingin a mai-ah a phat pa uh pen milim na hi leh Topa nuam lo ding hi. Ekbuk sung vokbuk khawngah phat dingin a mai-ah a phat pa uh a nungta Pasian hi Topa lungkim ding. A mun kisai kei, a phat pa uh thupi hi. Ci kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian phat a he cha. Cia Pasian phat tangguak a lam giahgiah. Saul tanu kumpipa tanu pen a zi hi pai Mikhel in paden pauh pana na en in ah, nu aw, lenglang aw. Lawmpan a zahpih lam pawl mu lo, Pasian bek mu hi mawk ai ve. Amen. Tua kong gente, dente ei zong i vekin i puan suah ni in lam ni a ci hi lo kai ve. A khiatna bai a, a kumpi puan mangngilh, a za mangngilh, a za thu mangngilh, kei cih amah kiphawk nawn lo. Pasian bek zaza mu hi ta ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah hih David bel ka lungtang tawh a kituak pa Pasian a cih bel a khial lo mah hi ei ci-a ken mukhia kai ve. Hih pen ka copy mahmah, ka nuntakpih ngiat khat hi ei. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni guai. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin hih David nuntakna etkak a tunin Pasian maipha zong ding hi teh. Amen. Hehpihna sungah zong amah na nel peuhmah ai ve laizang David pen. Singlamteh hehpihna thu a tun ma amah hehpihna sungah a om khitna kilang hi. Samuel nihna a lian 7 a neu 18 ah, Topa aw, hih ciang ka tun nadingin kei kua hi a, ka innkuan zong bang hi lel ahi hiam? Ci ai ve. Tua pen a zawn lai-a a pau na sak le hi lo ahi. Tuu khawng cinga hua lai-a lopa lak khawnga a tai phuatphuat, kehlek lak khawnga, ei kiang mah hi leh hua khawnga, holkhul khawnga, a zawn phangphang lai khawnga a pau hi lo. A zawn lai-a a pau hi le bel kua hi lel lo mah ai ve. I lawmpa hau khin ai ve hiah. Galkap mang nei zihziah, nasemte phe ziahziah ta, tom gen leng hau ta, a za khang khin. Tua cianga kua hi lel ka hiam cih a pau khiasak pen Pasian hehpihna bek hi a ci ahi zen ve guai. Halleluiah. Ei pawl hi leng kua hi lel na hi hiam ci mai dih ve. Kumpi hi lo zong thuak hak kei hi ve hang. Hausa pan lai pia ding ang sawl pak nangawn zong vandak kei hi ve hang hi na. Kumpipa viavua khat in kua hi lel ka hiam cih a gingkhiasak pen ka thaman hi kei. Lopa lak pan, tuucinna pan kumpi tokhom ciang hong koih pen Pasian hi ci ei a ci ai ve. Amen. Amen. Late 18 cio le. Tang khatna. Ka thahatna Topa aw. Man mahmah ai ve. Samson in ka hatna, ka ka sam hi ci a, ci a si ahi ve. David in ka hatna Topa hi ci-in hat suak ahi ve. Kibang lo, nang zong inn le lo ka neihna, zi le ta ka neihna, tuni ciang ka cidamna, ka thaman hi ci kha kei o, na thaman hi lo ahi. Leitungah na thaman them zong om lo. Ka kampha khawng ci kawh, nang kam nei kei teh Pasian hehpihna ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciah man ka thahatna Topa aw a cih a khiatna pen suangtang lawn phei bel kei hi mah ing. Goliath tuk taktakna bel suangtang hi kei, a tuksak bel Pa aw nangmah na hi hi. Video ta zoh song danin bel suangtang lawn bel kei hi mah ing. A tuksak bel nang na hi hi a ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ei pawl Goliath khawng that lehang ka thahatna Topa ci khol lo dih ve. Na ci uh na, zulei khat man le teng Facebook den na nuam dih ve. Nu Lun lawmpa bang, Pa Lal bang vasa khawng ten pahpah hi ve. Mu takpi kai ve. Hoih thei zaw ve. Hih zahzah zong bang ci mah ta hia. Tua hi cianga ei pawl Goliath khawng that peuhmah lehang ai na. Na ngai vawh leh, kei a David dan ci ni. Khai guai, kong pai nang zong haksa ina, zong sa khin sam nu cina. Ka Goliath thah vai khat teci pang dih ning e. Halleluiah. Pian kha kha dai. A thu hi dan hi e. Lui sungah tuaksuk, suangtang tang nga tawm, kah to. Ka pai to leh na ding ngemngam zong mai ngap pak het lo hi ngei. Siana. Kei zong mai ngap pak lo. Pai phei ina, amah zong pai phei, kei zong pai phei, ka suangtang ka lot leh tuksuk lian. Halleluiah. Siana. Tua hi takteh a Goliath tuk ta cia maw? Goliath tuksuk ta cia ka phone la pah ding. Goliath tawh hun nuam khat. Ci pah ding. Online hatna khat a pai pah kengkeng ding. Phek phek tuk ta ei. Phek. Lawn khe ta. Hih lai-a nungakten comment hong pia ta ei. Ha si cia sia thawn. Hoi! Lawn pha mahmah ni teh cikpi khat nangawn a lawn khia hi ve ci. Mihing maw kiphasak baih peuhmah hiang i mawh sang. I mang a hoih nangawn kiphasak man hi. Puanthak na silh lam pen kuaman hong thei het lo napi in na paidan na thutuam pong zen ahi ve. Numeite bang bai zazen ahi ve. Numeite pai a hong bai pian le a puanthak lai cina. En a khena i sak le a puanthak luan ahi mawk a, a khena hi lo. Tua hi ciangah hehpihna sungah lut ciangah zong i lawmpa pen Pasian maipha muh tak ma a hatna khempeuh Topa na pia to ahi ve. Kei hi keng ci mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Mawhna hong bawl takteh kamsangte va pai inah Nathan, ei, mi zi tawh mawh ci ei. Uria zi tawh tua bang tua bang hi. Va gen. A mawhna a kigen phet liana a zu khan het lo hi pan. Topa, hih cia ka phak khit cianga mawh nei nong cih i zekai luate, Late 51 tang 5-na sim ve. Ka nu gil sungah ka om lai peka a mawhsa hing ci ziau ai. Pasian khiangsuk ziau ai. Na tel man na. Ka gol khit ciangah mawh nei nong cih man mah zekai la zawteh ka suah ma mawh khin hing ci le lai cianga Topa lungkim le lai ve. Amen. Ei khawngte hi leng paulap zong kei ding nai ve. Tua man cici sai ven tua kei la kai. Phone sese dah lai ve tua. Kei a ut hi keng e man cici sai cia tua. Ci mai ding ei paw. Vei mai keu. A man ne ning cia cia tua. Tua kei ka ut het lo mai. Mi ngawh pial pual mai ding na. Tua hi ciangah tunin hehpihna sungah zong A nel dih na Topa'n thupha hong pia ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua le guai. Halleluiah. Halleluiah. Ka thangah mahmah tua teng lakah tampi takte lakah mundang ni 1000 sang nang kiangah ni khat, tua pen ka lungtang sukha pen ka gen teng lakah. Mun teel loin Pasian teel in, Pasian teelpa'n mun ngah cih pen ka sungah lut cih takah lut ngaungau zen ahi ve. Amen. Pasian, Pasian ci-in teel in, mundang lei, mundang cihte daikawm khawng gen hi lo ngei mai maw guai. Leitung vai nopsakna 1000 sang na inn kongkhak cing piada hi le lai ve. Tua khat ut leling. Hih inn kim khawngah saphuk lai kia khawng a tawm hi lelleng zong ut leling. Nang kiang hi peuh leh cia Pasian teel a cia Pasian mun pia mawk ai ve guai. Halleluiah. Tapa taimang mihaupa kiangah vokcin ding a om na, cia vokcin tektek a dawp na sak le hi lo ahi. A tangthu en leng vokcing hi ci ven maw? Vokcin ding a om na mihaupa cia vokcin tektek a dawp hi lo. Mihaupa'n tapa taimang ama omzia zui-a nasep a piak ai ve na theih kei leh. Amen. Amah a pa kiang pan taikhia hi ta ahih cianga thu la ngen ngei lo, Lai Siangtho la sim lo, sumpi la khe lo, la kikhawm ngei lo, a kai khengkhang, a mitnai khut tum cia khat pha, a sam teng kizial, hikpi tawh khahpi tawh kizial nennan, a lawng pen tawh kek, a phei tawm sung ten kek, a sunga tawh vang thum. Ci om netna taih cianga mihaupa Luseite bang ahih leh, hau a, inn lawhna tuh la om em? Sum tha lawh ding a om na, a va cih leh mihaupa'n, om mah ei, nang tawh kituakte om ei, a kici ai. A et tak cianga lawmpa ap kai khengkhang ahih cianga, ehe, nang tawh kituakte om ei lo, vok va cing o, a kici ai. Aina, a yang tapa taimang, a taimang ahi ta teuh ta zong na ci uh na, a taimang ahi ta zong hih bang danin ah taihkhia dap tawh, lawng pen tawh, a i pet khat tawh, khohkhoh tawh pai sinsen ding. He, mihaupa, good morning. Khua mial ta le good morning ci. Bangci, mihaupa, nasep ding a om hia? Nasep ang zong hi veng. Ci phei leh hih bang sensan khat pen vok va cing o cih ding pen a na huai peuhmah hi ve, en dih ve vua. En ve vua. Lem, lem lel lo maw? Senpi lel mate. En ve, hih bang sensan khat vok va cing o cih ding pen a na huai lua. Nang, oh, hih bang dan. Oh, nang maw? USA va pai kik o. Tua hi kei leh bel nang pen khuang phah lama. Mai khuatang. Hong kici ding ahih ciangin. Aina, tua ahih ciangin tuni-in mihaupa'n tapa taimang a omzia zui-in nasep a piak mah bangin, i kikhop sialsial a hau Pasian a zong, a hau Pasian a bia i hih manin, na kikhop ciangin na omdan hong thupi mahmah ding hi. Amen. Na tutdan, na kithawidan, na puansilhdan, na samhetdan, na khutlapdan, na thungetdan, Topa tawh na kizopna, na kisetkhatdan, khutlapdan, Pasian deihtakin na zondan zui-a, ho, ci-a nang pan nasep hoih hong pia ding hi mawk ahi ve. Mun hoih hong koih ding i Pasian hi mawk ahi ve guai. Khut bengin na kipsak ziahziah vua le guai. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Tuni kizopna thupha a khatna tua ci-in zing ciang a nihna zom kik ni, i vekpi na dingto ni le. He, nang bang